Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: бусулба стагана эчиг хӀума тӀехьажийнарг милла велахь а, маликаш цунна неӀалт олуш ду, цо и охьайиллалц. Муслим дийцина сахьихь хьадис ду иза. ЧӀогӀа хьадисехь аьлла: аша забар ма йойла шайн бусулба вешица герзаца, шуна ца хаьа, шайтӀано шайн карара далийтур дац, тӀаккха шу жоьжахате даха. Ткъа тахана хьал муха хир ду аьлла хета шуна, герзаца шен бусулба вешин забарш еш волчун, ша забар йо бохуш герз тӀехьийзочун? Цхьаболчара тахана машенашца забар йо и тӀехьийзош, тӀаккха оцу адаман доккха зулам до цара, АллахӀе вай доьху цунах лардар. Иштта кхидолу баш-баш долу бахьанаш, адам кхерош долуш долу бахьанаш, уьш шарӀо вайна магош дац шуна, уьш шарӀо вайна дихкина ду шуна. Тахана цхьаболчара жӀаьла адаман тӀехетарца забар йо. ТӀаккха оцу адаман доккха зулам хуьлу, ша тӀехетта долу жӀаьла дукха дерзо ницкъ ца кхочу цунна. Иштта кхин волчо забар йо цхьана доьшуш долу газет дагадарца, и кхераварца, ша цунах велар дуьхьа. Ша цунах велар дуьхьа. Иза шарӀо вайна ца магош хӀума ду шуна. ХӀара вай хьадалийна белхаш мегаш дац шуна, шарӀо вайна чӀогӀа дихкина ду шуна уьш. Вай хьахийна долу шина хьадис дуьхьа, хӀунда аьлча цуьнгахь адам кхерадар долу дела, адаман балабар долу дела цуьнгахь. Адам кхеро шарӀо вайна магош дац. ТӀаккха чаккхе хуьлу-кх ша хастаме йоцуш йолу, иштта йолу вай забарш йича.